fifi chawina se mau mo le fiong pa ia le tua chalai nai cha tu so ning o le leo chaya o le ni chaya tu se e pero lo cha po su mo cha si lo fo po ono pa mai ale ai fu se fa tu tua e le mo fai ona fia mai o ia a wai te tau i le an watu le tua ona tari tonu o lo soifua o ia. O ia fo i na te tau ia mai. O e matua sa ili ia te ia. Tari tonu le nei tai ao. O le vi inga lava e wha fo i le tua. Ina uamwhaiona tātou wala i manu i le nei tai ao. Lo tau soifua mo le tātou wala. Sa tau mati au tō wha malolo le na pungsa. Ia ai vi ia le tua o tātou wala wha. I le ola fo o le marosi fo le nei tai ao fo. Ia ona vele o afionga pa ia le tua e a vea ma upu apua fa manatu au e ala fa i mai le nei tai au fa me fa mtalanga tuspa ia fa me ale ai fu se fa tua e le mo fai ona fia mai o ia lona winga so se tanga tai ala mai le nei tai au sa ili le tua e te tau ona ala mai ma le tonu ma le fa tua ana le se noa le anga le leima le lofo le tua e le ma fai o tātou mo mai le nei tai au. E le ngati lea, fa me awai te tau i le anu watu i le tua, ona tali tonu o lo soifua o ia. Tali tonu lo e alala mai te tonu lo malupo lo mota. Ai au e alala ma tātou sa ili i le tua le nei tai au, e te tau na e tali tonu, o tali tonu tātou tali tonu vatasi. O lo o soifua le tua, na te whaafongaina, la tātou sa i linga le nei tai au. Ai sea, fa mai o ia fo ina te tauia mai o e matua sa ili ati e ia le taui pe au o ina tātou sa ili i le tua mo tātou roto atoa tātou te matua sa ili ati e fa mai na te tauia i tātou a vele ni tai au e o folofa mwhatalo fatu linga ruenga sa mua tuto tasi le lalo langi atoa mai lava iona te itai se yo o lava seo pito i titi i ia le tua i lona halofa me si lona hangalele fa filo ia tu fa talo fa tu sunga te ia wa pa se wili mo fatua ia tiana malo le suifu mo ia malo le tau malo le fa toto le ngate le sunga pasta ata pasta ia feta ia tatu komiti mo malo le nei tai ia vi ia fa tea le hangalele mo le lofo le tua mo le talo ia le fa unga mo le fa mia ia tu le nei tai o te tanga luenga te whae fia luenga sa moa tu to tasi vi ia le tua o folo fatu fatalo fatu malo le tau malo le sa le fai ngo fia tu te mo fai mo luenga le tua vi ia le tua le nei tai au ale ngate le ro finga luenga malo lo manu malo o e mo tofio le kalisia mai lava ye ma tu se yo o se pito i ti fatalo fatu le nei tai au fa pito fa filo inga ia isu tatu tunu o Samoa ye au me mai o mai masai yo feno mo mai tatu tapo inga le nei tai au mal talo fa manuia le tu au tatu sa iliatu ia te ia ele nei tai au o le apuno mai tu au o le au te ina tatu sitalo o le tatu fe ga ile mo le mau le fio pa ia le tu pa ia vi ia sanga fa manuina lo suafa sisilese wa na lese no la fio lo la tu soifua mo matu ola matu tele maua mai le nei tai au io manuia ia le mo fa fite yo lo wa le wa le so la tu poto po so matu malosi o se ata mai o se tasi ai ono le pule foi to tasi ala fio wa fu ai ono matu feilo ai ma fisanga i le nei tai au ma tule le nganga lo fio ia ile ufa mia fusie ma tule lo te sa ili tu ai mo le fatu tua ma le tenton soifua oe e te tauia i ma tau o lo fa nuia i fa fongo lo nu a misela o kalesia fa pito si ma tu nu o Samoa ia lo wa le fa ngai na me finga luenga fa te wa ia na tia le vai mo fa te wa ia si tia oe Yesu e fa i lo lava suafa matu fa te tuine amen ole matu ole nei tai au mo le tu se Yeremia ora no tau po tonus fu le lua ora fa po lua sumo fitu
o te fia whaitawina mo I tātou le ni tai hawa. Whapea, whauta, o au lafo I ova, o le tua o tangata ua. O na yeno fisiri whapea, pe whainga tā ia tau, se mea e tasi. Whauta wa au lafo I ova, o le tua o tangata ua, pe whainga tā ia tau, se mea e tasi. O le perfecto Jeremia, o wha iailo na talaanga o le perfecta, ia e tele na tangi li telo te. Ai o mafuanga e lei o na tutolu, pe tangi perfecta o Jeremia, mai le tusi Jeremia atoa, ona o le whainga tau loto, o Israelu po sayu ta po le whanau a le atua. E le mo whaino la tu taliaina a fionga po ia le atua, ona whainga tale o na whaatino ina o na vahenga Jeremia. Ai o tau pa tolu sumalua, o lo ta o toi se whiau. Tau tonu e ao ngā mō lau whaafonga, e ao ngā fwoi bol whaila unga ili ni tai au. Ona iei leo au tua le au whautaraina e whapea, e le ai se mea tasi, e whainga tā ia ni oho. E te amene iei ni tai au. Amen. Nothing is impossible to Jehovah. Nothing is impossible to the Lord. E le ai se mea tasi, e whainga tā ia i oho. Ora visiri, ai se a ua, au mai ai whetalainga po a fionga le tua, ua whetalai tu sao ia Jeremia, I upu ia leise mea tasi e whainga tā ia i oho, o le a tātou o I vahenga tō, ono tātou manino le au mo tātou le ni tai au. Vahenga mua. O le anga sala, e ino ia i oho. O le anga sala, e ino ia i oho. O le nu o Israelu po saita a o te tonu o le ai Jerusalema. Wa na polomisi le tua ave ese mai le nu ai kupito se ia o ina whaasolo mai tupu o whaamasino. Wa mawai atu lali to tena tupu. Ai o mai nei ia perfecta o lo tamo fai e moli mai ia fionga tu sa o le tua. Molo na nu. Ai o Israelu I le tūlanga wa le mawhaino la tūtaliaina a fionga pa ia le tua. E peia o le teimi neo tātou soifua maonai. E toa tele tangata e le mawhaino la tūtaliaina a fionga pa ia le tua. O ne heino na vahenga mua au e whautalaina whapea. O le anga sara. E ino ia ioma. E alofa le tua le tangata na ia whaia. Ai o le anga sara. Fa mei whautalanga tuso I Isaia. Fa mai ua avea ma papu puni. E le ngata ilea, e whaapupuina ilea au o Iova. E le ngata fu ilea, e tutuli heo na talinga, e leba whaafufonga, ili sa ilinga na whanau. E sea, ona ole angsala. Ona alofa leo le tua, ili te ngata pe asa ili atu, ai avea le angsala, ma mea eo no puni tia ai. Ona tahua leo o le tatu sa ilinga, au e sa ili atu le tua, awane ia ise mea vai pai o lo soifuanga ma le olanga o le whailaunga e puni tiai le whaamianga le tua sinsila ko pelusu malua a oto mai nei vaenga o le mafuanga na alai ona ino sia le tua pe ino yoa ilona nu ua e fo ina mai fo ia te la tau le nei nu e nu o kanana na e tau tō ai o la tau tama e fo ha ia te la tau o le nu e tafe ai le sua susu ma le meri o le atou manuia. Na lātou o mai ai ma whai mo I lātou a ua lātou le whaalongo I lou siu fufonga. Ma lātou le sawa vale tusa ma au tu la fonga. Ua lātou le whaia mea na e poloa ia ai ati lātou ia whaia. O le mea lea ua e whaao o ai nei mea lea nga uma ia ati lātou. E whaaptalanga whasa moa e moa loa ula futi moa ula futi pe whaaptalanga whaapea ai ulu tua nak ta isi e moa loa manuia ngalo le rofa e whaapea na umane mea lea ua o ai ia le nu o le tua na whaamanuia ina le tua ina ua tau nu I kanana ai ina ua o la tau sapi I le sua susu male meli o na ngalo lea o le rofa o le tua. O le fwoi pue sumo le tau se o fwoi pue tau sumo lima o le a o toa tua ina nai vaenga I le te o sao le tua ma le anga sala ua ino ia iauwa
ai sea o lea ua amata nei ona whaaui e Iova lona nuu I whainga tā ma puapuanga. Whamai ona whaatangaina le Iova e susunuina I lano le a ai o Yerusalem. Ba Yerusalema sa fausia e le nu o le atua. Ai o whaatanga le atua e susunu I lalo ona o le ani o le anga. Ai sea whamai awa wana o mea le anga ua whaia I o lunga. Ua wha ono mai ngaluenga a o la tau lima o le hata o Israelu. Ua tumu o la tau lima I tupua. Talusia le nei tae hao le nu o le atua a Mese Samoa. Awane I aini tupua e poroka ai wha mianga le atua. Pe tumu a iwa ao mo tātou lima. Amen. A le ngati lea, ua ni liu ese o la tau tua ia te au. Ua le wha longa foi I ana wha tanunga. Ua o la wai titono o le whale o Iova, whamei ua la tau whaia me inusia e wha leanga ai lo whale. Ua la tau whaia mea mawalulunga I apa ala, ua ifo. I apa ala le atua le la, le iei tāpua inga, I le umo yasa po le Sunday. Tāpua inga tangata I ona po, o Israelu tāpua I apa ala le atua le la. Ai le ngati lea, ua whaauia la tau whanau, I le afi, I a moloka po lo whaitaulanga Israelu, e ala I alo whanau, e awatu e se sunu le afi e whai e li taulanga I a moloka. O na velea, o mea ia ua whaia Israelu, ma mea ino I a Iova. Whamtalanga tuspa ia, ua walo ia e le atua na walo anga po ana fionga ia Jeremia, o le a whaata whea le nu o le atua, a se sunu I lano le nu ua iai. E iei fe au tā ua mo oe le nu o le atua po o Samoa mwhaunu mai mo mai. Le tā ua o lo tā wha maoni I mea ue o tātou au mo tātou I. Mea ua fua ina I le atua. A o ina matua le angsala o na whanau mai I leo leo ti. A o ina tātou whia pēr mea le fia I le atua. E iei se taimi ave e se uma I le atua manuia. Yo toa au mo tātou lima. Pe ao o ina o I level wa ino sia I le atua. Mea tātou te whia. Samoa malekale sia. I e manatua o le angsala. E ino I a Iova. Awane I eise mea vai vai. E ino sia I tā ua e le atua. Ona ua tā le whia lo ni whinagana. Whasaro le whia nei tā au. O le vahenga lo na rua. Whautaraina whapea o le alofo le atua. Na toe whaapoto ina I lana whana. E ui le toa sao le atua. Ai ua polomisi le atua I Jeremia. O lona alofa e moni e telengese lona toa saa. Ai muti vale lona alofa. O le alofa o le atua, a ingo le atua le nita au. Na te toe whaapoto ina mai ai lana whana. Pe a whaia, pe a whai salamo whamau. Pe a whai fōi mai le atua, ma le loto whamau lana. Whamel whai pa tōsu ma le ono I Jeremia le a tōsu ma lua. Na I vaenga o toa mai mo tātou le nita au. I le polomisia le atua. A o le nei, o lo whapea o le whetalai mai Iova. O le atua o Israel. I le ai nei le hata o Yerusalema. O lo o tau whai mai ai. Ua tuina hatu ia I le limo le tupu Papilonia. I le pelu, ma le onge, ma le whaamai. O le hata o le angasala le nua le atua. Na laina whaatanga I le atua. E whaatawhere nua le atua I Papilonia. Ai whaui sa wanga le hata le pelu. Sa whaui le onge. A le ngata I le whaui le whaamai. Whaapena le taimina o tātou iai. Very similar. I le taimi whahi o le pānete o tātou soifua maola. Wa amate o le sawaina le whana o le atua. I ta whae whia o ngā luenga le atua. A le ngata I lea, wa amate o na iai le onge. I lea mea, ma lea mea. Ai awane I ngāle atu o e whaamai. Le coronavirus lea la ina tātou lockdown. O mea I e tolu ina ua loloto le angsara. O na whaauia I le atua. Lana whanau, ma whaata whei Papilonia. Whamewha po e whasu mali a tōsu mali fitu. Whauta o te whaapoto I ate I lātou aino uma. Wa o tu lia I lātou I loo tinga mana uita. Ma le ita tele o te whaafu isia mai lātou I le nei mea. Ma o whaano no foina I lātou ma le file mo. E ui le toa sao le atua.
ai ao ina sala mo le fa na wale tu ma fo i mai te ia ma le loto fa mo la fa me ta lo le te mi le tu e fa putu mai le fa na ona ia to fa fo sia mai le la tu o la tu to fa no fo ina ma le file tolu sumal valu e fai fo la tu mo no e fai fo ia o mo la tu amen e ui le to sa le tu ai ao ina fo i mai lo na lo fa ele ngate manuia i tatu pe a fai tatu te faia le fina ngalo pa i o le tu fa solo fe au ni ta tolu iwa o te fo inati ati la tau le loto e tasi malala tasi ina ia la tau ma te tau ia te au afia ma te tau ia te au ia se umala e fo ina le tu ila na fa na le loto ina ia mfai no la tau ma te tau ia te ia amen ona le ona afa le ai ola soifua i le olanga fa paia ina e mata u le tu so se me wai o le sabali o le tu o le nofo o le tautala o me le loto ma me folinga mai fafo e tusa ma le formula le tu e soifua e se olanga mata ia se o malava ia le la tu a tofo i ma la tu fa na pe a ma vai tu la tu amen e ye le fa yanga le tu ile fa na le tu pe ala tu sama bali le fina ngano le tu o te o sil te ringa fa va mo la tu o te le liu ese ya ti la tu a o te ang le ya ti la tu o te tu ina tu fo ile matau ya ja yo la tu lo tu ina ya la tu le liu ese ya ja pa fa ta si o te fia la ya ti la tu ma o wanga le ya ti la tu ma o te to ina la tu le nenu ma le fa ma malo loto atua malo ua nganga atua amen a o ina fa man wia le tu lan fa na e matua man wia e fa va e o sia ya le fe ngai ngai fa va sila ya fio nga le tu fa pe fa a wa o lo fa pe o le feta lai mai o e pe ona o fa o le nei nu le mala ya tele le mala ya tele fa ta fe pa pelonia susuluina ina no le ai ale ngata ilia ave ese mo me yo la toni fa melo fol so mo fa perfo ona o fa o ya ti la tu le manu ya uma wa o fola ina ya ti la tu amen ele fa ngata ile tu ona ave ese mo me o tu a mo ta tu ele fa ngata fu ile tu ona joy fa man we are e tu sai o lona fina ngalo pa e pe o la tu fe au ni ta ele ai se me tasi fainga tai to nothing is impossible to God amen sila le si vai ngol fe au mo tatu le ni tai vai ngol buli o le fatu tua e tali tonu ai ile fa mo ola o tatu soifua ma ola i tei fa hi o le ni paneta ona yai le penga o fina ngalo le tu au mai ya tatu te tau e tei fa mo tatu tu mau ko le o le fatu tua amen o le fatu tua e tali tonu ai le fa mo ola e te va ai e tu ai le fa mo nga o sau nia Yesu le langi ma le ona la fa ma ele ino e mata o tangata o le langi ai te tali tonu ai le fatu tua o mona sau nia le tua mo oe mo wa ona male o finga ta o tinga ma me ta tu te ui ai sia ua tau le langi lo fa mo tatu fa mo fo poiva o le tau po tolu lua o tu si le Yeremia ona o fa tawina le maya hana meali le atali o le usoro tama o le fanua lo ya anitota ma o fuatia ya o tupe o se keri haria se fulu mo le fitu o lo fa pe o le feta lai mai o Yehova o au le tu o Israel ia e avenitusi o le nei lava tusi o le fa tau o le ua fa mau fa longa ina a tofo mo le nei tusi ua le fa mau ina ia e tu e fo i se ipu mea ina ia tu mau i se aso tele o le ua avele tu le valo anga ya Yeremia o le a fa ta fea lona no i Babilonia ai o feta ngai le tua ma batu na fioma ya Yeremia ia e fa tau mai le fanua tangata i ngoa ya hana meali le atali o lo uso ia e fa tau mai i sekeli a e se fulu malfitu sekeli a rio se fulu malfitu le ngata ilia
ia e au mai ni moli mau ina ia mafai no la tu moli mawina le fasi fanua le a e fatawina e te tonu le ai o Jerusalem ma e fatawina e ui o le asusunuina e ui o le ave share no o le tua ai ia e fatawina le nei la wele ele e fai ma moli mau ia ia tanga tala tu te moli mawina ona e tu le o faspepa e te tonu le ipu o mea ina ia tu mau e femele upo tu spaia ina ia tu mau ai ia so e te tu si fiel mele o fai le tua ia Jeremia ua plan le tua ia se mea winga ese o le ale mea winga ese ua fai le tua le plan mo Israel ma ia whaataua le fasi whanua ina ia mawhai ona toi tau mai iai le whaamianga le atua pe a uma le tawhianga o lona winga o le ai plan ma mao ai le atua le whaamoe moe e uina tawhia le kua le atua ai o le sila whanga le atua e iei le aso e toi fui mai ai i le whanua ua whaatauina e whaatatau mo le whanau le atua o lona winga e le mawhai e si tangata e le talitonu i le atua ona foi ale mea a fai o le a fa tafia lo no winga o le a hanu me u ele sia nga te fa tawa ai o le promisia le tu ona foi a Jeremia ia e fa tau tali tonu le promise e ai le aso e ai le time e le tau sanga te fo i mai no no la tu te to no nofo e Jerusalem mai le me sau ni le tu amen fa pe fe ona e foi ale me e foi a ile fatu tua tali tonu le promise ele o me ngata mai au me yona tala tu fatu tua sabali ai le o le tino mai o me silsila le si foi pu ai o awi ili vai mulmuli mo fe awole tua mo tatu le ni taya awaro fa pe ona fe tala mai o Yehova le tua Israel silsila e toe fatawina le lunei o fale mafanua mato vine le ai le ua ave share tu ai le lu ole tu e ele aso la tu te fatawina mato e fai yo la tu fai yo la tu fanua fai yo la tu to vine ai sia e ma silsila le tu e fa pena umata ua le kale sia le tu e mesi sa mo ua poto ma silsila mal tatu leo tai le ni tai a ina taura lo fa moe ya Yesu ona le ngata le o lau va ai I mea o lo eva ai tu ai nei ai talatu le tu ma ile fa moe nga o sau ni ya Yesu e lo fa moe nga le langi ma le ola e fa ba amen fa tai le tu e fale o ta vali o ta ma ainga o manuia fa na o manuia le kalesia ia le tu ai no le tu mai mol mau ko ni tu a fa ye ngata ni o langa mea tatu te fa moe ya Kiriso wa sili lo tatu male a wani taula I miole ni soifua lo tatu fa moe a ia taula le fa moe le langi wale ola fa ba o tuina le tusi o fa tau ya paruka le tali on area mulmuliane ona uti talo ile ya Yehova o fa peatu sisile le spaipu ya pesumol fitu a we le li yo fauta o oena e faia le langi malalo langi I lo ma losite malua au falolo wo fo Jeremia le bena wo faia le tu o le asa uni e fa tafia ai fa tau le fanua e le isi no fo ai te usanga mulmuliane na faia I le tu le mena e finangalo e fa mena fa si foi tau e fa I uai ia foi posumol fitu e le fainga ta fo ia te oi se metas amen fa solo fi au mo tatu le ni tara te tonu lai go le tua me se le kalesia o fi au na le tua o moia mo tatu le ni tara po le ale fi tau se me tatu te uia a woninga ele ai se me tasi e fainga ta ya yo fa I le tara o sitana le mesa tupu I tau tau sanga e lua afe malei vai Hawaii sa yei fala o lave le mena tupu wai ia a toitoia ina a mau el soifua ma le ora ai o le anga le lei ma le alofa o le tu o mawhaino tu lai atu le nei tai ai sea e yei no tilitununga
ana le fina ngalo le tu atu ia talitonu o leva na le ai foi la unga le ni cha o leva ia o nauti ia po fale nga ina foi ia lala ai ole anga le o le tu na la via I mai ai le ola ma changa cha fa chawa le ya le no tu la ia tu ai le cha ya o le cha e no talitonu e tele me fa pena na tu pu lo tu soi fu mo cha tu to ya a o ina mo watu lo cha tu fa mo pe mai mauro tu soi fu mo cha tu ai o le lo fo le tu ala I ona la via I mai la vai cha tu o la fa na ne ai le o le fa I le fa o le tu le ni cha ya o ai nga mo le ka le sia le tu o le fa na o le tu fa na ma o mai cha tu le cha ya awoni ngalo pula ale fenga chao sia o yova le talio meu awoni ye siang sala I polo ka ile fa bianga le tu lu tu soi fu mo cha tu ye mo le tu o le lo fo le tu e mo fa yo le tu fa fo I mai la na fa na wele ngati le o le fa tu cha tu te tau wa ile fa mo ola le fa mo nga o sa ni e su mo e mo o la pulo meu tu wa la sa ni e ta le tua pa ia li ia le fio e fa ba fa te yo fio nga we ya wi ili mo I ma tu le nei cha ma tu le ia ile fa mi nga fa fo lo nu e michela we kalisia sa mo put le ngati le ola ma tu fi nga fu fi au nga le ngam tiu le nei cha ma tu le tu le la fo ya tu no ma tu ola ya jo mo au muli au lo fio e mo ye me o ma tu ti fa ma ye mo fa yo ya ile fa mi nga mai cha yo la we kalisia si ola we si pito iti ia ino o lofa e mese o lo lava le fa bria mai ai mateu le nias ia vi ia lava la fio o Yesu e fa va o fa mula amen.